Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita kedatangan tamu dari Aceh Utara, Bang Akmal Daud, beserta Pak Is Gumentara, serta warga desa di sana yang mengantarkan fakir miskin dan anak yatim yang viral kemarin di media. Jadi, pungo leupah bajèe. Hana datang di lé ubat ka leupah. Pungo beliau ya. Nah, hak nomor ka dia. Dulu biar bak prank-prank. Bang, duit kipah dia, Cuk. Angin kena. Kalau punya hana li, kan lah. Bang, kipah buta dia. Enggak. Ha, yang tu. Yang jak kena mendum. Ya, balai. Bacut biar kan? Kunci peugah perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukur alhamdulillah yang mana oleh Allah nibak uroe nyang mulia raya nyoe ka geubri rahmah dan hidayah kepada geutanyoe bersama. Yang bahwa kamoe di sideh di Panton Labu, bahkan yang di Baktia, dan juga na relawan-relawan sosial, ada Pak Iskandar dan juga ada Pak Walio di Tanah Merah Langkahan. Ibu. Juga ada Ibu Latidar. Beliau juga salah satu pembina anak-anak santri fakir miskin yang ada di Yayasan Ikhlasia. Ikhlasia, ha? Jadi, Abiya, nyoe pat na aneuk miet nyang kamoe ba di sideh. Yang pertama sekali, meunyoe tapeugah keu jabatan di aneuk miet nyang kamoe ba nyoe, na dua macam jabatan. Deuh yatim, fakir lom di geuh nyan. Salah sidroe pat, nyoe geuh nyan kon yatim, nyoe teumasok nyang musibah uroe nyan, nyang keujadian di masjid di Cempedak, nyoe si Muhammad Fajar. Tujuan kamoe adalah dia pertama sekali, rayeuk that lakée meu'ah bak droeneuh. Taci coba upayakan sesuai dengan didikan Abiya inoe, dengan arahan Abiya di sinoe. Tameulakée bak Allah, aneuk nyoe beujeuet keu buet. Karena adalah si Muhammad Fajar yang pertama sekali, gobnyan ureueng chik geuh ureueng fit atau ureueng sehat, bahkan na riwayat gejala saraf. Namun hana parah, mantong dalam tahapan pengobatan. Óh lheueh meutamah lom di aneuk meutuwah nyoe hana ureueng chik inong, ka pisah. Pisah ka peudong ho laén. Maka dengan karena nyan terjadilah hal-hal yang hana tainginkan dan harapan keluarga nyang ka geuwakili bak lôn tuan, si Muhammad Fajar nyoe kiban tailah daya Abiya, harapan kamoe laju beujeuet neudidih inoe dan yang bersangkutan juga beugeutem. Droeneuh beuneutem kiban nyang geudidik untuk di Abiya inoe. Nyang harapan kamoe Abiya nyoe tameulakée beujeuet keu manusia. Bék jeuet keu peunyakét di kalangan geutanyoe singoh. Dan juga pat na nyang yatim dua boh, nyoe juga fakir dan miskin lom bigét nyan. Ya, meunan. Jadi, dengan karena nyan Abiya, nyoe mandua nyoe hai kamoe deuh tajak jok meunoe dan Pak Iskandar ka lheueh lôn peugah siang pat bunoe tasupport cit secara likot teuk kiban nyang mungkin, peue nyang keubutuhan ureueng nyoe taci cit tapeugah bak rakan-rakan beujeuet keu bantu aneuk yatim dan fakir miskin nyoe seulama dalam pendidikan nyoe. Mungkin nyan Abiya sekilas pandang terkait dengan man hedro nyoe kon. Nyoe pakon ramé that meujak. Nyang pertama sekali jeuet lôn peuturi cit keluarga nyoe rot si Muhammad Fajar dan seubeutôi jih Abiya nyan ureueng dari nèk. Ureueng nyang peusahéh phon Masjid Raya Pasé. Cuman mungkin peunulang bak aneuk uroe nyoe na nyang kaya, nyang mampu kon kaya. Karena jeuet takheun aneuk miet cit peuneuk beureutak nyoe nan dalam lingkungan nyan ka saboh-saboh macam sapo. Cuman tacicok jih saboh ilée keu barang cuntoh geuwoe keudeh. Nyang harapan lôn bunoe ideh lôn peugah haba keu ureueng gampông di sideh, watée iwoe beuihôi abon. Ka siap lôn tanyong nyoe sigohlom tajak bak Abiya. Siap geujaweueb. Siap jeuet keu abon. Nya, meunan bunoe geupeugah ideh di rumoh. Mungkin nyan mantong Abiya, kilas pandang atau riwayat daripada keluarga di sideh. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah dalam penyampaian nyoe mungkin hana teratur dan nyoe mungkin phon tapeugah haba dikeue ureuëng ramé nyang lagée meunoe. Lôn memang sama sekali hantom biasa dalam hal nyoe. Tapi karena lôn pun kon sidroe ureuëng nyang jroh, sidroe ureuëng nyang jeuhet, nyoe lôn ci cuba meurunoe biya. Beurhot lôn keu sajan ureuëng-ureuëng nyang jroh. Amin. Mungkin nyan mantong Abiya, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Wa qala ta'ala, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum la'allakum tattaqun." Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, "Faman taba min ba'di zulmi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Sadaqallahul azim. Terima kasih kepada mandum ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, abang-abang, kakak-kakak, nyang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu, nyang ka trok neulangkah keunoe, dan lôn berterima kasih kepada ureuëng droeneuh karena ka neuambil andil bahagian khusus, artinya nyang lôn cita-citakan, nyang lôn pike-pike lawét-lawét nyoe, artinya selama berdirinya lembaga Ma'had Rauhul Mudi Al-Aziziyah nyoe, leubeh kureueng 5 thon ka umu pesantren. Memang dalam rencana dasar baroe jih kon lagée nyoe, cuman ka lagée nyoe neubri lé Allah, maka lôn teurimong dengan kalimat alhamdulillah. Jadi, padum uroe nyang ka u likot, neutelepon lôn lé Teungku Raja dan Teungku Wagub, geupeugah teuntang beurita Teungku Adik nyoe nyang bajée mirah, soe nan geuh? Muhammad Fajar. Muhammad Fajar. Na lôn kalon bak media. Cuman watée lôn kalon nyan, lôn peuleueh laju api karena hana siap untuk lôn kalon beurita, apalagi lôn jak baca komen daripada medsos. Karena siapa pun geutanyoe hana geupingin lagée awaknyan. Hana manusia nyang lahé dalam dunia nyoe lakée bak Allah beumenderita, hana. Mandum geutanyoe nyang ka lahé lam dunia nyoe bermimpi untuk jadi bahagia dan udeb normal. Cuman terkadang-kadang takdir Allah Taala han saban dengan nyang tapikirkan lé geutanyoe. Dan boleh saja itu terjadi sama siapa saja. Mungkin uroe nyoe geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk udeb tanyoe lumayanlah normal udeb. Hana sampai phét-phét peudeh-peudeh that. Tetapi kehendak Allah Taala berbeda. Lagée contoh cerita si nyak Muhammad Fajar. Nek-nek tu gobnyan nyoe ureuëng peudong seumeujid Pasé. Pengurus besar Masjid Pasé. Dengan peunan keumuliaan nyang na bak gobnyan, keumudahan nyang na bak gobnyan, bisa geupeudong dasar masjid baroe jih. Mungkin siapa tahu memang si tanoh gobnyan kadang sebahagian ataupun lain sebagainya. Kok bisa tuco gobnyan, cot gobnyan uroe nyoe lagée nyoe? Adakah ada yang salah dengan infak sedekah gobnyan? Padahai dalam Islam, dalam hadis Rasulullah Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng meuseudeukah demi Allah han gasien. Trok bak aneuk cuco han gasien. Nyoe kok bisa lagée nyoe? Nyoe adalah cobaan bagi geutanyoe. Kon ingkar janji, kon menyalahi dengan janji Rasulullah. Ramé cit uroe nyoe di Aceh. Jameun nek gobnyan raja, raja Aceh. Tapi uroe nyoe tuco ka jak koh uram tri nyan. Nek geuh raja baroe jih, nek geuh putroe baroe jih. Ureuëng kaya. Nyan cerita dulu. Kenapa bisa begini? Bak masa droe nyan hana papa, hana gasien. Nyan na sejarah lam Quran. Tanyoe na tabaca ayat nyan dan jeuet insya Allah. Li ila fi Quraisyin. Ila fihim rihlatasy syita'i was-saif. Falya'budu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Nyan gambaran ayat nyan Allah Taala peutreun, wahai Manusia, bék gata nyoe lagée awak kuréh jameun. Jadi awak kuréh watée nyan, sigohlom trok dakwah Rasulullah, nyang tukang lawan Nabi ureuëng kuréh. I ureuëng nyan geupeugah, "Nék kamoe jameun Nabi. Bék kajak peugah nyan bak kamoe." Jadi ureuëng kuréh nyan deuk-deuk droe. Nyoe thon nyoe deuk, thon ukeue khueng. Jadi buet mita seudeukah sabe-sabe. Geutanyong lé ureuëng até na ureuëng tem bi naseuhat, "Hai ureuëng droen bék lé meunoe, hana mungken ureuëng droen lagée nyoe sabe-sabe. Ka jeuet lah neujak keunoe bak kamoe, tanyoe sama-sama saudara, ka jeuet kamoe bantu. Tapi sampai pajan nyoe lagée-lagée meunoe? Neuibadat, neuseumah Allah, neulakée amphon bak Allah." Geujaweueb, "Nék-nék kamoe Nabi jameun. Bék kapeugah lé awak kah. Ha, nyan nék awak kah nyan nyang tukang peutamong Islam nék awak lôn." Ha, geutanyong si tucoe indatu. Ha, peugah haba si kunca tabu, hareuta indatu tareumpok peugala. Hai reumpok deuk aneuëk miet, peue bangsa nyan? Peue keujadian ka dalam nanggroe Aceh nyoe? Ireumpok ikat ureuëng gara-gara jak cok péng céléng. Céléng masjid lom. Ha, tadeungoe péng triliun. Teutapi ureuëng meuseuk kapeuk hana meuthom peureumeun pih. Tanyoe hana tapeugah keu gob, nyang teungoh tapeugah droe teuh, sabab droe teuh tanyoe hana göt cit. Kita sedang berusaha untuk mengambil bahagian yang bisa kita ambil. Artinya putra nyang jeuet tapeubuet lé geutanyoe, tapeubuet. Sabab untuk peuseulamat agama nyoe le that modern. Bak droe na teunaga, na ngon, na saudara i luwa. Ha, maka ureuëng droe neupike deungon cara nyang kana. Bak lôn na cara bacut, teumpat na lembaga cék biôk. Lôn teurimong awak nyoe. Ha, lôn teurimong inoe, taci peulaku inoe kiban nyang mungken. Neucok lé ureuëng droe neumé keunoe. Ha, lôn teurimong ilôn taci peulaku kiban nyang mampu, ureuëng droeneuh lagée geupeugah lé Bang Akmal bunoe, neukalon dari jiôh. Ha, kadang han trok neujak jeuet tapeugah haba deungon HP. Uroe nyoe ka mudah. Ha, jadi neupeugah lé Allah, "Falya'budu." Nék geuh nyan bèrèh. Kadang tucoe-tucoe nyoe watée dudoe ka hana geujak beuet lé, hana geuibadat lé, geucubalah lé Allah. Ha, jadi nyoe ceurita nyoe ilôn ka sabe-sabe lôn peugah, cukuplah sudah deungon nyang tanyoe nonton uroe nyoe. Bék na lé hal-hal nyang dapat menyayat hati. Bahkan iteupeue lé ureuëng luwa malée bansa. Teuma boh peue tapeugah bak ureuëng panté lé, tadheuet tan meuyuem, tapoh tan malée. Ha, hana peue tapeugah. Meunyoe ureuëng ka jiôh ngon akhirat, nyan susah tapeugah, hana muphom sapeue. Kon geutanyoe ka muphom that. Nyoe tanyoe taci cuba-cuba tameuingat-ingat, ha, tameupeuingat-peuingat. Ha, jadi minggu nyang ka u likot, rot aneuëk miet Sidik Arul. Na dua ai. Geumé lé ureuëng nyoe. Lôn peugah ilôn, nyoe sampoe pajan keujadian meunoe-meunoe inoe bak geutanyoe. Kon han lôn tueng, lôn tueng, tapi meunyoe sidroe lôn, stroke lôn. Nyoe sakét han item puléh-puléh teuh. Ha, ti ka keuneuk puléh, ka na ubat, na ubat, nampak ubat dum. Ha, man saboh nyan ubat. Di sampéng teuh ubat dum, tajieb-jieb na dosis tan sép. Han sép dosis. Tajieb ubat teungeut, trok ureuëng jak pugoe. Ha, teuma ka rugoe ubat lom. Ha, pakon? Hai pih ka keu lagée abah nyan. Ha, jadi baroe geuteuli, tanyong lé Bang Akmal, pajan jeuet lôn mé, Abiya? Lôn peugah, insya Allah singoh na lôn inoe. Ha, beuklam pih ka beungoh trok keunoe. Ha, ka suboh trok keunoe, lôn woe jak jok rumoh aneuëk yatim di Matang Kuli. Ha, beuklam, lôn jak sarah gunci rumoh di Matang Kuli aneuëk yatim nyang memang hana teumpat éh. Beutôi-beutôi hana teumpat éh. Nam droe aneuëk yatim. Seudeh that. Ha, titangieng bansa that hana tamong peugah pih. Watée trok Sidik Arul lôn peugah nyoe sampoe pajan geutanyoe lagée nyoe. Meunoe-meunoe laju-laju. Hai nyoe hana kon lôn jak peugah, lôn jak curhat bak ureuëng droe, lôn meungeuluh hana. Ha, nyoe ya, nyoe ban lhée awak droe keuh nyang ka trok keunoe nyoe ka lôn teurimong. Nyang peurtama, belajar untuk bersabar. Ha. Meunyoe ka lakée teumpat éh nyoe ilôn Abiya ka trok keunoe pat lôn éh. Ilôn nyak ateueh balée nyoe lôn éh. Lôn hana rumoh lôn lom. Meuntreuk ka tanyong-tanyong bak ureuëng nyoe, "Hai rumoh Abiya pat?" Hana rumoh lôn. Ha, sama teumpat éh lôn ngon teumpat éh awak droe keuh. Ha. Ilôn meunyoe peureulée éh lam rumoh beuton, nyang kama beuton, nyan pat rumoh. Ha, lam seumeujid nyan, na kama lôn pat saboh bak sagoe nyoe. Di sampéng kubu si Adék Johara na kama lôn saboh. Mi hawa lôn éh lam rumoh beuton, geukeunan lôn éh. Ha, treuk bék ka tanyong nyoe pat teumpat éh, pat kaso, pat nyoe, pat jih. Hana. Ha, artinya, nyoe geutanyoe nyang ka trok keunoe, awak droe nyang ka trok keunoe, bék weueh-weueh, bék ini, bék itu, keupeue geujak beuh lôn u dayah, hana geubeuh, geujak keubah ngat jeuet keu buet, bék teubeuh tanyoe. Nyoe kon geujak beuh, bék teubeuh teuh. Ha, nyan tanyoe nyang ban trok tanyoe nyan mualaf. Ha, ka lhée uroe trok keunoe kareuna hana lôn, mantong teungoh lôn meuubat baroesa, tanyoe barô meurumpok. Nyang sidroe awak Nias, nyang sidroe awak Sibolga. Nyan ban trok, trok jih keunoe hana lôn inoe. Lôn teurimong, pakon? Peue lôn ureuëng kaya ini itu tu. Hana nyak, bék ilée kupeugah kaya, mubat hana ngon kubloe. Teuma teubaih awak droe keunoe ka meudoa. Meudoa ilée keudroe, meudoa keu ureuëng syik, meudoa keu ureuëng nyoe mandum. Beumudah raseuki ngon apui geubi keudroe keuh. Ngon apui geuintat keu awak droe keuh. Meunyoe bak lôn mandum, nyoe mumang lôn. Nyoe ka leubeh 200 ureuëng ideh bak dapu. Pingan nyang ka tabloe ka leubeh 200 boh. Berarti ureuëng pajoh bu bak dapu ka leubeh 200 droe. Nam boh sak, limong boh sak lam siuroe, dit limong boh sak. Maka jih meudoa, beuseuhat teumandum, beumudah raseuki, beugeukirém ureuëng gét-gét akai lé Allah. Untuk geujak bantu geutanyoe teungoh tamita iéleumé Allah. Óh lheueh nyan nyoe lôn peugah kareuna na udeb api empat. Keupada bansa teuh, bansa Aceh, umat Nabi Muhammad, ureuëng Islam. Keupada siapa saja pihak yang bertanggung jawab dengan masalah nyoe, béklah lé geutanyoe tapaksa droe untuk jeuet keu asoe nuraka. Takubah aneuëk yatim, takubah ureuëng gasien, deuk-deuk droe geuduek lam rumoh diri hana teumpat éh, tamong nuraka teusingoh. Bala nyoe han gadôh-gadôh, meunyoe ureuëng nyoe teuaniaya. Cuma nyoe ka tapeuseulamat nyoe uroe nyoe na intat lé ureuëng droe lhée droe. Meutamah aneuëk lôn lhée droe treuk. Berarti nyoe mulai uroe nyoe awak droe ka aneuëk lôn. Hana woe meunyoe kon kheun lôn. Ét luwa dayah hana pat teubiet. Meunyoe ka teubiet meurusan ngon polisi. Ipa awak droe, ha? Ha, bak putôh nyan. Ha, nyan Polres Lhokseumawe. Sigohlom meurumpok Polres Lhokseumawe, meurumpok ngon Polres Bireuen lé. Nyang tukang kontrol awak droe kinoe kareuna ka ramé lôn hai kukontrol sidroe lôn. Dewan guru lôn na buet di seumeubeuet jih. Hai rumpok teuta ureuëng. Meunyoe meurumpok aneuk miet wék-wék luwa, nyan bak polisi lôn yue drop. Meunyoe drop kon puwoe keunoe dayah langsong lôn culok. Biet-biet lôn culok. Leubeh gét ka lôb awak kah lam peunjara daripada geuduek ma ngon yah keu lam nuraka. Nyan meunan pikeran lôn. Leubeh baik awak droe keu duek lam nuraka sibuleuen dua buleuen sampoe ubah akai keuh, daripada awak droe keu meuwék luwa hana ka seumayang, meunyoe maté keuh, maté mak maté yah, mak ngon yah tanyoe jeuet keu asoe nuraka, kareuna hana geupeuseumayang geutanyoe. Makanya nyoe nyang lôn peulaku nyoe kon sidroe lôn ngon ramé-ramé geutanyoe. Untuk keu depan bék na lé nyang meunoe-meunoe. Maka di mana-mana lembaga nyang memang lembaga agama, tacilah lé geutanyoe. Nyang na keukuatan bacut-bacut sapo, cok aneuëk nyoe tapeutimang beurangkapat, meunyoe meuwét-wét rusak donya nyoe. Meunyoe ka rusak donya, rusak agama. Tameudoa ngon bacut-bacut sapo nyoe beunormal keuadaan. Nyoe awak droe keuh, meunyoe hana malem hana woe. Nyang keuneuk, meunyoe ka woe kutimbak keuh. Dai lôn hana kumeukrah bit kutimbak. Ngon phon timbak biak, ngon udé. Na udé mai droeneuh, hana kulakée that beurangkapat. Kuseutôt keuh. Hanjeuet meuwét-wét tanyoe aneuk miet. Hi nanggroe kiban ka, putra ka i luwa, kiban ka hi donya nyoe. Bék ka cuba-cuba plueng. Meungon beugét-gét, bék meupaki-paki, bék dawa-dawa. Ramé teuh sabat tanyoe inoe. Saling berbagi kasih sayang. Na hiburan bacut-bacut sapeue. Lôn hana kuyue laén bak awak droe keuh, beuseumatéh. Beudôh éh bak awai-awai seumayang tahajud. Inoe dayah nyoe dua boh peuraturan nyang kupeugah bak awak kah. Saboh peuraturan dayah, saboh peuraturan lôn. Meunyoe aneuëk miet na ma na yah, nyan beurlaku peuraturan dayah. Meunyoe aneuëk yatim ataupun aneuëk miet nyang lôn tueng keu aneuëk lôn, nyan beurlaku peuraturan lôn. Beda peuraturan dayah ngon peuraturan lôn. Meunyoe peuraturan dayah, ureuëng piep rukok jicuko ôk. Meunyoe peuraturan lôn, awak kah ka piep rukok, nyan kon ôk kucuko. Phak kukupoh. Nyang ka jeuet bék batat-batat. Meunyoe aneuëk miet na ma na yah iteubiet hana idin, nyan lôn hôi ma, lôn hôi yah, lôn pulang. Meunyoe awak kah batat, bak soe keuneuk pulang? Kareuna ka geujok bak lôn, aneuëk lôn lah. Berarti kheun lôn. Berarti awak droe keuh aduen daripada aneuëk lôn. Hei, pat, eh. Hei, adoe keu nyang main bola ngon luweue jih ngon jandong, ah. Ha, luweue trek, luweue nyan, ah. Nyan sabah. Ha, nyan ilôn saboh aneuëk miet geubri lé Allah. Ha, nyang saboh ka geuwoe bak Allah, ka geucok pulang lé Allah Taala. Berarti nyoe geugantoe ngon awak droe keuh. Bék batat-batat. Ha, bék batat-batat, buet beurajin-rajin, beuseumatéh. Ha, bék kuéh-kuéh. Dang-dang na bilék, ilée nyang dang-dang na bilék nyoe treuk pat nyang geupéh lé ureuëng nyoe taéh ju ilée. Asai ka na pat takeubah tông. Kamoe doa lôn beumudah raseuki lôn. Ngat bagah lheueh bilék awak kah. Nyoe ka lôn mutang péng rata sagoe, lôn jak bloe kayée ipat-pat ka meutamon reuncana lôn nak peugét bilék keu awak barô nyang ban trok. Ipat bak sagoe jih tajak treuk, ha, tajak ngieng. Nyan meunyoe lheueh bilék nyan kon kaseb keu awak droe keuh. Sabab aneuëk yatim, yatim piatu, ataupun aneuëk miet nyang tinggai bak dapu umum, aneuëk fakir miskin, nyang beutôi-beutôi gasien, nyan na asrama khusus. Ha, kadang-kadang soe na trok ureuëng keunoe geujak peuglah kaôi keupada aneuëk yatim ataupun fakir miskin, nyan geujak ju keunan bak gang nyan. Ha, meunyoe bak bilék laén nyan meulawok-lawok ureuëng. Ha, nyoe dang-dang lheueh bilék nyan, ha, saba ilée siat, pat nyang geupeuéh, éh ju ilée. Ha, hai daripada meuwét-wét idéh gampông. Ha. Nyoe bék lé brok-brok akai. Ha? Ha. Bék cok-cok ata gob, na keunoe. Meunyoe cok ata gob, koh jaroe nyoe. Ureuëng koh, ureuëng cok ata gob, meunyoe icok 5000, aneuk jaroe sineuk koh. Icok 10, koh sineuk teungoh. 50.000, nyan aneuk jaroe limong neuk gadôh. Cok 100.000, jaroe gadôh 11. Ha, beulaku aturan Islam nyoe. Kukoh jaroe ureuëng ceumeucue. Lagée meutuléh lam kitab. Ha. Meunyoe hana péng peugah bak lôn. Dan inoe dayah nyoe na wajéb péng céléng simalam 1000. Jok bak keutua glah 1000. Oh, hana péng keu lôn biak, lakée bak lôn. Ataupun lakée bak gurée, lôn teungku gohlom na péng céléng. Nyang geujok péng treuk untuk péng céléng. Beukatem tiek, mi hana kucukôp. Gét that le ureuëng gadôh ôk inoe dayah nyoe, nyan ka gara-gara hana jeuet beuet, gara-gara hana meuseudeukah. Mah hana meuseudeukah keupeue neucukôp ôk. Inoe dayah nyoe hareuem udeb ureuëng kriet. Teungoh kupeurunoe ureuëng bék jeuet keu teungku kriet. Bék teungku carông peugah hana jeuet peubuet. Ha, hana galak ku ilôn. Ha, jadi tameurunoe ilée bacut-bacut. 1000 simalam. Hana gasien teuh. Meunyoe hana péng ka lakée bak lôn. Meunyoe biet hana péng 2000 kubi. 1000 keu céléng, 1000 keu tiek céléng, kupeupah ureuëng seudeukah nyoe. Ha, na ka? Ha, meunyoe uroe Jumat, tiek céléng lam seumeujid. Até uroe Jumat nyan cok péng 1000 tiek lam seumeujid. Ha, nyoe nyang ka seuleusai. Ikah bak depu, ho nyang ka jak ituri keu lé ureuëng. Ha, ka viral ka. Sama ngon Bapak Jokowi ka. Ha, ituri keu. Ha, Pak Jokowi saát deuh bak api. Ikah pih meusaboh nyan deuh. Ha, trok i ho Jerman itelepon lôn lé ureuëng. Pajan ka meunan-meunan Abi Yaya Aceh, lawét nyoe kuba. Ha, barô jih hana meunan. Ha, nyan hikmah. Ha, berarti nyan nyang ka teujadi nyan hikmah. Meunyo hana lagée nyan mungken droe hana meureumpok ngon lôn. Ha, ka meunan. Ha, nyoe ka meureumpok ngon lôn gara-gara keujadian nyan. Inna ma'al usri yusra. Ha, ngon gara-gara susah na seunang. Ha, nyoe beuseunang biet-biet. Beuet beumalem. Watée ka malem keu singoh, lôn kulapor droe keuh nyoe ka jeuet woe meuseu. Ka rayeuk keuh ka jeuet ka seumeubeuet ka jeuet woe. Maka lôn telepon ureuëng nyang intat droe keuh uroe nyoe. Nyoe si awak nyoe ka lôn peuidin untuk woe gampông. Mita lampôh ngat tapeudong dayah. Sidroe keuh bak gampông? Panton. Sidroe keuh? Panton cit. Peue gampông? Toe-toe gampông? Ha. Ureuëng muda lam keudeh u Tunong. Ha, sidroe neuh? Cimpedak. Hana ka depan kamoe droe keu lé ka? Rawa Iték. Rawa Iték gampông kah? Na DPR gampông kah? Na, ka peugah aju. Na, baka na. Ureuëng saboh glah ngon lôn. Kajian teumalam ku telepon ka trok bak gampông keunoe. Ha. Engko hari na gampông? Kuasa DPR, DPR. Rawa Iték. Nyoe ka meuninggai ureuëng chik, ya. Pajan? Baju malam, baru tu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inan gampông kah? Matang Din. Oh, nyang Matang Din. Saboh ceue, ah? Ha. Ka jeuet kupeugah hana bak nyan. Sidroe keuh bak gampông? Ha? Alèh Putéh. Ha. Nyoe awak droe keuh singoh woe peudong balée sapo-sapo, kubi pangka inoe. Nyan balée nyan meuseuka seumeubeuet singoh, ka malem keuh. Padum droe na aneuk murit kah 15 droe, ma 15 droe cok puwoe gampông. Balée-balée cok kah. Ha, meunyo ka malem awak kah lôn ka kupiôh. Ha, kunak kawi, kunak kumawi-kumawi keudroe ku. Ha, kuneuk jak istirahat ya. Nang ka jeuet ka beuet u bagah malem, ngat payah ngat jeuet ku istirahat lôn. Ha, woe awak droe keuh, peudong balée ubena aneuk yatim nyang na lam sagoe kah bék lé na kungieng ureuëng deuk. Meunyo ka malem ka teungoh han ka tem seumeubeuet, han ka tem bi bu aneuk yatim, lôn ka meuninggai ku. Teungoh cot uroe kupeugét droe ku keu burông kuceukak kah. Uroe-uroe jeuet keu buroe. Kuseutôt keuh, hana peue kajak beuet Yasin, lôn peurunoe kah beuet Yasin, bukan beuet Yasin keu lôn. Nyang keunoe, beuet beumalem, beujeuet peubeuet gob. Ubena aneuk yatim, aneuk ureueng gasien nyang na lam sagoe droe keuh teungoh. Seumeubeuet inan bak droe keuh, tinggai lam lampôh droe keuh lagèe lôn kuteurimong awak kah, nyoe kupeurunoe awak kah, beulagèe lôn teungoh na keunoe. Hana payah kabayeue ata kamoe, han ék kabayeue. Ha, meunyoe kamita péng teungoh kabayeue, han ék kabayeue. Cara bayeue ata nyang kamoe jok keu awak droe keuh, beuseumatéh, beuet beumalem, peubeuet ureueng laén, bibu ureueng laén nyang ka deuk-deuk dang-dang tawoe bak Allah Taala, nyan keuh nyan cara puwoe pangkai kamoe. Na keunoe? Ha, jadi nyoe hana peue plueng-plueng. Ha. Memang aneuk yatim inoe na beda deungon aneuk miet-aneuk miet laén. Ha, teutapi urusan juga rayeuk. Meunyoe aneuk yatim batat nyan meuurusan ngon lôn. Hana lôn bi uroh bak dewan guru. Meunyoe aneuk miet yatim ataupun aneuk miet tinggai bak dapur umum, meumasalah ngon dayah, nyan nyang sidang lôn. Ha, berarti awak droe keuh meuurusan ngon lôn. Meunyoe hana kurumpok uroh, kutelepon polsek, kutelepon polisi, kujak keunoe, kucok, kuculok lam sel. Ha, teuka kurumpok jak cok enteuk kujak keulai. Sering awak inoe lôk-lôk lam penjara, ubé raya iklik mirah babah imoe. Ha, peue han tamoe culok lam penjara, ikat jamoe, jak limbot dah. Bu ruti unibih, ibi sikrek siuroe simalam. Ha, jeuet bi bu. Ha, tahanan lôn sabab. Keuputosan bak lôn. Tameudoa awak droe keu bèk batat. Ha, beuh. Ha, na kapiek rukok kah? Bak-bak. Ha. Nyoe meuh kapiek kok kubeuet, kubeuet igoe keunoe-keunoe. Ha. Lheueh kubeuet igoe, kucok igoe, kuba, kugantung bak punyueng. Nyoe mulai uroe nyoe hana piek rukok lé, droe keuh? Hana, meusigoe that. Ma ureueng nyan? Na ureueng nyan. Ha? Ha, nyang keu nyan. Ha, nyoe hana lé kah? Ha, droe keuh? Hana. Hana kapiek meusigoe that. Ha, ma ureueng nyan na keu ibi sijih sigoe hit? Hana si. Ha, hana bak hana kamoe kuwoe deh. Ha, nyoe hanjeuet piek-piek lé, ada beusigoe hit pih hanjeuet. Ha, beuh? Ha, hana trok watèe lom tanyoe, kon nyan piasan teuh. Ha, nyoe beuseumaté-seumaté, maka terima kasih kepada mandum kakak-kakak, bunda, keu abang, ha, nyang ka trok neulangkah keunoe neuinta aneuk miet nyoe. Ha, semoga, ha, man salaka ila talibil ilmi, salakallah, ha, tariqa ilal jannah. Ka meunan. Ha, di barangkasoe mantong nyang buka jalan untuk ureueng mita ileumèe agama, maka Allah akan geubalah keupada ureueng nyang buka jalan keu ureueng mita ileumèe agama jalan menuju dalam Ha, tanyoe-tanyoe uroe nyoe nyang ka beurgabung untuk taintat awak nyoe nyang mita ileumèe agama, nyoe tateubiet dari sinoe, Allah Taala akan geupeumudah jalan geutanyoe untuk trok dalam syurga. Amin. Cara jih pakriban? Insya Allah, ngon gara-gara tapeubuet keubaikan nyoe, Allah Taala akan geupeumudah geutanyoe bak tapeubuet buet, ha, ngon buet amal keubaikan nyan keuh na amai, na pahala hingga, ha, nilai jih, ha, insya Allah teungoh akan jeuet keu kafarat keusalahan geutanyoe, akan trok dalam syurga. Ha, óh lheueh nyang kupeugah bahwa droe keuh, ramé that nyak ureueng nyang intat droe keuh ureueng nyoe. Nyoe treb trok kareuna le ureueng mumang lam mantong. Dong lé siat. Ha, sikhan gampông mutah ureueng bak geuintat kah, beukaingat jasa gob. Ha, bèk hanjan lhèe uroe ka kawoe lom keudéh u gampông. Ha, bèk treuk ka lakèe plueng, gohlom puléh mumang ureueng nyoe ka trok u gampông. Ha, na keunoe? Ha, nyoe droe keuh mulai uroe nyoe aneuk lôn. Berarti kheun lagèe kheun lôn. Peue gak? Nampak sama jih agak? Jadi, ha, nyoe beuseumaté-seumaté, ha, putra nyang peureulèe nyang geumita lé ureueng nyoe, ha, Quran meunyoe gohlom na Quran, nyang hana umé Quran, tamita singoh. Ha, óh lheueh nyan keupeurluan treuk ini tu nyang kana, ha, alhamdulillah nyang gohlom na nyoe insya Allah tamita singoh. Ha, tiga treuk keupada mandum mak, kakak nyang ka trok neulangkah keunoe, terima kasih Bang Akmal, ha, beserta kawan-kawan mandum, ha, daripada LSM, ha, LSM Kebajikan, ha, peduli antar sesama nyang ka ikut bergabung. Meunan cit keupada gurèe, ha, ha, nyoe that treuk tanyoe na ba lom, ha. Ha, dang-dang trok keudéh nyoe payah tamita cara lé that treuk pajan taék. Ha, bèk hana meusoe glöng tenda, ha. Ha, tapeugah that treuk. Ha, jadi nyoe, ha, nyang ka trok keunoe, lôn ucapkan banyak terima kasih. Allahumma ij'alna hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Jadi tameudoa bak Allah, pertemuan geutanyoe beuna dalam rahmat, beugeupeuampon dosa lé Allah, dan titawoe ndreuk beuna dalam lindungan Allah, dan beugeupumudah urusan geutanyoe dunia dan akhirat. Nyang keumeunan ya. Nyoe droe keuh geupiléh lé ureuëng nyoe geujak jok keunoe bak lôn na ka deungoe. Reuncana ureuëng nyoe mandum sama. Pakon awak kah geujak jok keunoe? Nyoe u dayah Rohul Mudi nyoe, pakon geujak jok keunoe? Dalam até cut ureuëng nyoe keupingin awak kah até rayeuk keu teungoh beulagée lôn. Pakon geupiléh awak droe keu jok keunoe? Sedangkan jai that teumpat laén dum, teutapi geuamé keunoe. Nyang keupingin ureuëng nyoe, awak droe ka singoh até ka rayeuk, ka dewasa keuh, ka tuha keuh, beulagée lôn. Man peue trang ka hayeu that lôn? Hana. Cuman hawa ureuëng nyoe, awak droe keuh beulagée lôn. Meunyoe awak kah hawa keuh lagée lôn, nyan payah ikot lagée cara lôn. Lôn teuka beuet jameun deuk-deuk droe tapi hana kuklik. Bék ka peugah-peugah droe keuneuk yatim bak lôn, awai yatim lôn awak kah. Gohlom lahé awak kah lôn ka yatim ku. Droe keuh teuh padub lahé? Awak 2005. Ha, lôn ka jeuet keuneuk yatim watée nyan 5 thon. Droe keuh? Awak 2006. Berarti lahé kah u donya lôn ka yatim ku 6 thon. Awai yatim lôn. Aneuk yatim nyan kan hana harapan. Dan berbanggalah dirimu menjadi seorang yang yatim, karena aneuk yatim nyan sifat yang paling mulia, itu adalah sifat khas yang na bak Rasulullah. Ha, Nabi Muhammad aneuk yatim. Nabi Muhammad aneuk yatim. Tanyoe sama udeb teuh ngon sifat nyang na bak Nabi, sama-sama yatim. Jadi aneuk yatim meunyoe seumatéh, ha, insya Allah terhormat. Ha, lôn aneuk yatim dit. Hana teubayang ku lôn lagée nyoe buet ku uroe nyoe. Dan hana soe teujalak, mak lôn pih mantong hana geulumpoe lôn lagée nyoe. Lôn seundiri hana kumeulumpoe. Artinya lôn peudong balée lagée nyoe, lôn jak beuet beurhasil ngon han, lôn peutheun droe lôn. Ha, lôn lakée bak ureuëng soe-soe nyang tem bi, lôn woe u dayah, lôn beuet droe, lôn peubeuet adoe lôn. Alhamdulillah. Ha, deungon doa gurée-gurée, ngon doa ureuëng syik lôn, doa rakan-rakan, dukungan sahabat-sahabat, lôn uroe nyoe ka lagée nyoe. Pakon lôn teurimong aneuk yatim? Karena lôn jameun ibantu lé gob óh watée lôn duek i dayah teungoh lôn yatim. Kitab lôn ibloe lé gob. Ha, ilôn kitab gob bloe, meudong kon kitab droe kubloe, hana péng. Ha, jadi uroe nyoe lôn mita péng untuk lôn bloe kitab aneuk yatim. Lôn ingat jasa ureuëng laén jameun nyang óh watée geubloe-bloe kitab keu lôn. Ha, makanya, udeb lam donya nyoe tanyoe payah taingat keubaikan gob. Ha, di meudoa bak Allah, beuaman tanyoe, beujiôh daripada segala fitnah, beuaman dayah, beuaman mandum. Ha, bék sakét-sakét, beuseuhat teuh. Ha, ngat ék dan ibadat. Meudoa keu ureuëng nyoe nyang peunteng that, beumudah raseuki geuh. Ngat na peue geubi keu awak droe keuh. Ha, dan nyoe meunyoe teukeudi na keuluwarga lam kawan, pajan-pajan na watée até nak saweue, nak saweue tapi bék sering that. Nan tukon beukon, bék sampai awak nyoe singoh deundam. Ha, weueh até, na syara ma, na syara ayah hai. Hana soe jak jeungeuk pih keunoe. Kon nak meurumpok ngon lôn, hana payah. Nak meurumpok ngon awak nyoe mantong. Soe teuoh singoh awak nyoe geubri rahmat lé Allah Taala, malém jeuet keu ureuëng kaya, bék sampai na bahasa dalam até, watée ijak syara singoh, nyang adoe ma adoe ayah hai. Aneuk keumuen ma, aneuk keumuen yah, bék sampai ikheun. Meunyoe kuingat keu ma kah, keu yah kah, sapeue han kubi. Kareuna jih udeb inoe hana soe nyang kalon. Nyan ata nyan ka sering. Nyoe roh lôn peugah lagée nyoe, kareuna inoe lôn nyan masalah nyang lôn tangani. Bék sampai awak nyoe na deundam dalam até keucil. Na syara sabat lam donya nyoe. Ituri syara nyan. Maka ramé-ramé tanyoe taci meubela-bela, meubantu-bantu. Leubeh-leubeh nyang tatanggong nyoe aneuk yatim. Ureuëng tanggong aneuk yatim, meunyoe maté seulamat iman, hana tinggai seumayang, hana tapeubuet desya antar seusama, hana tameuzalim-zalim dalam donya, uroe kiamat Nabi geupeugah han geutamong dalam syeuruga meunyoe gohlom trok tanyoe lam syeuruga. Nyan janji Nabi. Barangkasoe mantong nyang tanggong aneuk yatim, sapat ngon lôn lam syeuruga, geupeugah Rasulullah. Tapi syarat, maté teuh beuseulamat iman. Bék tinggai seumayang. Bék tapeubuet desya, tameuilanya-ilanya, tameudawa dalam gampông antar seusama saudara. Meunyoe lhée boh desya nyoe hana, insya Allah Nabi han geutamong ilée meunyoe gohlom geujak cok geutanyoe. Tapi meunyoe desya nyoe na, nyan hana meurumpok tanyoe ngon Nabi. Insya Allah. Tameudoa bak Allah Taala, beuék tapeubuet buet keubaikan, beuistiqamah dalam keubaikan, beujiôh tanyoe bak buet keujahatan. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kakak-kakak. Nyoe nyang teuh ureueng chik. Bang, bang. Ini benar, ini bukan dari dia. Ha, nyang teuh. Ha, nyan dari Panton, dari Alue Rambong. Dari Rambong Dalam. Oh, Rambong Dalam. Abi Rani, Rambong Dalam Abi Rani. Abi Rani, ya, betul. Nyang nyoe, mak nyoe? Pucuk Alu, Alu Putih. Mak ni? Ha, nyoe mak nyoe. Nyoe, oh, na geujak keu ayah si nyoe. Nyoe ayah si nyoe. Nyang teuh? Nyoe nyang bajèe. Oh. Nyoe ka, Bang? Ya. Ayah, ayah, ayah. Beudôh. Ah, oke. Terima kasih. Nyoe, berarti nyoe kakak-kakak ka leumeh mandum. Nah, nah kan? Kan meunyoe teukeudi na nyang hana leungkap enteuk ka, hana peue takirém likot. Ah. Kirém likot, kirém bak awak nyoe, mantong enteuk ya itat lé awak nyoe. Ah, jok ie. Jok ie keu ureueng nyoe. Ah, na ie na. Ah, cok nyan, cok ie peuduek keudéh likot dah. Enteuk mantong, enteuk mantong. Enteuk. Ah, enteuk, enteuk mantong. Keu dewan guru deh. Ka trok ureueng malam. Ingat kan? Nyoe ka geupeugah lé Abi, saban ngon lôn peugah kan? Beutanyakin di gata-gata nyoe, ilôn hana lôn yue peugah lagèe nyan bak Abiya. Saban narit seunambot jih nyang lôn peugah ilôn bunoe bak gata-gata nyoe. Beuseumatéh. Beuh? Nah. Beuseumatéh. Na deungoe Muhammad Fajar? Beuh? Beuseumatéh beugöt akai. Beujeuet keu manusia nyang jroh. Ka batat lôn jameun bèk lé batat awak droe keuh. Nah, meunan. Beumeutuwah mandum geutanyoe. Beuh? Wan meuti? Ayo ureueng chik lagèe lôn peugah bunoe kon. Ureueng chik sakét, geutanyoe. Nyoe inoe, bayangkan ju inoe beureukoh taéh-éh di bak terminal nyang meunan. Di ma taéh deh, taéh inoe na ileumèe. Berarti bijak, berarti jak. Beuh? Nyang keu nyan sagai haba peuingat bak lôn. Watèe woe singoh beujeuet keu hôi abon. Nah. Bandé nyoe. Nah. Nyang keu nyan sagai. Laén hana sapeue pih, ikuti ju inoe kiban ureueng nyoe geupeusibanjoh inoe, tanyoe pih lagèe nyan. Nah, meunan. Lagèe kiban inoe ju. Nah, nah, ureueng nyoe pih lôn jak ngon jih di moto. Nyoe biet-biet lagèe Abiya peugah tu, bèk sampai kalau habéh mumang ureueng, ka troh ka balek lom. Ramé nyang mudah sabab bunoe. Mantala, mantala BMW. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka unoe ilèe beuh.